ha topic, duwa tikang amu in landu' kababayaan atawa kan kariridaan sin Mahasuchi Mahatinggi Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Ampa in kita manusiya', bang makapanaura, tantu wayruun tuud dapat in tiyap-tiyap dayn kātu'niyu hikatikang niya sadja in siki niya. Awn dayn ha manga tikang sin tiyap-tiyap dayn kātu'niyu, duun haun kabakan natu' in rida iban ulung kātu'niyu sin Mahasuchi Mahatinggi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mura-murahan bang mayan in duwa tikang ini maparagbus sin tiyap-tiyap dayn ha kātu'niyu, karna' in duwa tikang ini bang natu' ini kiyatikang, magdapa'-dapa' kitaniyu sin karayawan didtu ha hadarat sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Hambuuk dayn ha manga duwa tikang, manga kataymanghuran kamaasan sin aku ha agama Islam, manga kiyaulungan sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala, amuna tuwan in tikang natu' harap pa bāy dayn ha manga bāy sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, hāti niya amuna in masjid niya. Wayruun dayn ha manga Muslim bariman, himarap atawa kan timudju madtu pa bāy dayn ha manga bāy sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, amuna in masjid, buwat malaingkan in tiyap-tiyap tikang niya yaun makawa' siya karayawan. In tiyap-tiyap tikang niya yaun makawa' siya karayawan, iban in tikang niya yaun tikang kariridaan iban kababayaan sin Mahasuchi Mahatinggi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Biya' sin dimatung hadith sin Nabi natu' Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. In hadith ini, siyuysuyihan kitaniyu sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Bang in manusiya' nanglanu'-lanu' ha lawm sin bāy niya, hāti niya nag-ayr, in mahuli ampa siya himarap madtu pa masjid. Supaya hitunay niya dayn ha manga wiyajib kaniya sin Mahasuchi Mahatinggi Allah Subhanahu wa Ta'ala, buwat malaingkan in manusiya' yan, siyaddiyahan siya sin Allah Subhanahu wa Ta'ala sin sarayaw-rayaw sasaddiyahan didtu ha lawm sin surga' sin Mahasuchi Mahatinggi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sabda sin Nabi natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam, in hadith kiyariwayat sin Imam Al-Bukhari iban sin Imam Muslim. Sabda sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, من غدا أو راح إلى المساجد إلا أعد الله له في الجنة نزلا كلما راح أو غدا، أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. Sabda sin Nabi natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hisiyu-hisiyu in manusiya' himarap atawa kan timudju madtu pa kamasjid-masjidan, hāti niya amuna in bāy sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala, supaya hitunay niya in salaggu'-laggu' wiyajib kaniya sin Allah, hāti niya amuna in lima waktu sambahayang, timagna' dayn ha waktu subu, pa waktu juhur, pa waktu asar, pa waktu magrib, sambil pa waktu isya. Bang in hambuuk ipun yaun, gimuwa' dayn ha bāy niya, miyadtu siya pa masjid, timikang ampa timikang, buwat malaingkan in tau ini, laung sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, أعد الله له في الجنة نزلا. Siyasaddiyahan siya, tiyatagamahan siya sin Allahu Ta'ala ha lawm sin surga', hastana' sarayaw-rayaw. Siyaddiyahan siya sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala sin manga hindaginis marayaw, amu in kakuyagan sin lawm pangatayan niya iban kaibugan sin mata niya. Bihadtu na sadja, laung sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, كلما راح أو غدا. Sakahaba' in manusiya' yaun himarap atawa kan timudju madtu pa bāy sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala, masi-masi isab in Tuhan natu' Rabbul Alamin nangari-ngari atawa kan masi-masi in Allahu Ta'ala piyangari-ngarihan niya in surga' para kaniya, karna' sin amu in panghulmati iban sin panghalgai sin Mahasuchi Mahatinggi Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Na hangkan, manga kataymanghuran kamaasan sin aku ha agama Islam, manga kiyaulungan sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala, in ini bulansang kātu'niyu katan, sin marayaw tuwi in magpanaw atawa kan tumikang harap madtu pa bāy sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Karna' in tikang natu' harap pa bāy sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala, in ini nagdara karayawan iban nagdara sin sataud-taud kalabbiyahan. Dayn ha manga karayawan niya, manga kataymanghuran kamaasan sin aku ha agama Islam. Nakaminsan iyan sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam in manga sahabat niya. Laung sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ألا أدلكم على ما يمحو الله به الخطايا ويرفع به الدرجات؟ قالوا بلى يا رسول الله. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: إسباغ الوضوء على المكاره، وكثرة الخطى إلى المساجد، وانتظار الصلاة بعد الصلاة، فذلكم الرباط، فذلكم الرباط، أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. Sabda sin Nabi natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam, iyan niya in manga kasahabatan niya. Di' ka kamu, laung niya, mabaya' tudluan ku mawn pa hinang. Apabila niyu siya mahinang, papasun sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala in manga pardusahan niyu, in manga pakasaan magkahinang niyu, damikkiyan angkatun sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala kaniyu in darajat niyu. قالوا بلى يا رسول الله. Di ha ini, in sambung sin manga kasahabatan laung niya, huun ya Rasulullah. Amu yadtu in jawab sin manga kasahabatan ridwanullahi alayhim, hati niya mabaya' sila umingat bang unu in hinang yaun. Amu in hinang bang nila yaun mahinang, papasun sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala in pardusahan nila, damikkiyan angkatun pa sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala in manga darajat nila. Na laung sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, in hikaisa laung niya hinangun niyu, إسباغ الوضوء على المكاره. Apabila kamu mag-ayil, hati niya pagbasaan niyu marayaw in ginpaisan niyu. Amu yadtu in muna-muna hindu' sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam kātu'niyu, apabila in kitaniyu mag-ayil na, subay natu' basaun marayaw in amu in patut natu' ayran di hanggaw ta baran natu' karna' in yadtu mabilang yadtu hikapapas sin pardusahan natu' iban hikahangkat sin darajat natu' ha adlaw akhirat. Karna' awn dayn kātu'niyu bang mag-udu' atawa kan bang mag-ayil, awn masul, awn dayn ha manga part sin amu in laung ta hanggaw ta baran niya, di' niya mabasa' marayaw. Atawa kan di' niya kahugasan marayaw. Na in ini manga kataymanghuran kamaasan sin aku ha agama Islam, subay in Muslim atawa kan in bariman, agarun niya bang unu in panghindu' kaniya sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, amu in bang siya mag-ayil subay niya tuud basaun marayaw in amu in laung ta part sin amu in hanggaw ta baran niya yaun amu in daakan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala paailan. In hikaruwa laung sin Nabi natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam, وكثرة الخطى إلى المساجد. Iban laung niya patauran niyu in pagtikang niyu atawa kan in pagpanaw niyu harap pa masjid. Amu yadtu in hikaruwa, manga kataymanghuran kamaasan sin aku ha agama Islam, amu in daran-daranun natu' in pagpanaw natu' atawa kan in pagtikang natu' harap madtu pa masjid. Karna' in amu in tikang natu' yaun harap pa masjid, in hansipak tikang natu' yaun mamapasi sin pardusahan natu', in hansipak tikang natu' yaun mangangkati sin darajat natu' ha hadarat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Biya' sin dimatung hadith sin Nabi natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam. In hadith kiyariwayat sin Imam Al-Bukhari iban sin Imam Muslim, dayn kan Abi Hurairah radiyallahu anhu قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: من تطهر في بيته. Hisiyu-hisiyu manusiya' nanglanu'-lanu' ha bāy niya, hati niya nag-ayil. ثم مضى إلى بيت من بيوت الله. In mahuli ampa siya miyadtu pa bāy dayn ha manga bāy sin Allah. ليقضي فريضة من فرائض الله. Supaya hitunay niya dayn ha manga wiyajib kaniya sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, hati niya amuna in sambahayang, إلا كانت خطوتاه. Malaingkan laung sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, in tikang niya yaun, إحداها تحط الخطايا والأخرى ترفع الدرجات. In hansipak tikang niya yaun bang niya hitikang, laung sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, amuna yadtu in mahinang sabab papasun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in pardusahan niya. Iban laung na in hansipak tikang niya yaun, amuna yaun in mahinang sabab hikaangkat sin amu in darajat niya ha adlaw akhirat. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Bihadtu in amu in karayawan iban sin kalabbiyahan sin amu in tau matagi iban masub magtikang harap madtu pa masjid, supaya tumunay sin daakan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. In tiyap-tiyap tikang niya yaun, in hansipak mamapasi sin pardusahan niya, in hansipak yaun tikang niya umangkat sin amu in darajat niya hadarat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na magbalik kita pa hadis sin Nabi sallallahu alayhi wasallam kaina. Amu in hindu' niya manga kasahabatan niya, tu parakala' nasabbut niya kātu'niyu, dayn ha manga hikapapas sin pardusahan natu'. Damikkiyan hikaangkat sin darajat natu' adlaw akhirat, nasabbut kātu' sin Nabi sallallahu alayhi wasallam hikaisa إسباغ الوضوء على المكاره. Amu in pagbasaun natu' marayaw in gimpaisan natu' bang kitaniyu mag-ayil. وكثرة الخطى إلى المساجد. Iban pataurun natu' in tikang natu' harap madtu pa kamasjid-masjidan sin Allah. In hikamatu niya laung sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, وانتظار الصلاة بعد الصلاة. Amu in tumagad kitaniyu, puas man tunay natu' in sambahayang, tumagad na isab kitaniyu sumud magbalik in hambuuk sambahayang. Laung sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, فذلكم الرباط، فذلكم الرباط. In tu yan laung sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, subay niyu tuud biya' manga laung ta dihilan halga' laung sin Nabi. Subay niya tuud dihilan halga'. Laung sin manga ulama, hangkan laung niya in tu parakala' nasabbut sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, ngiyanan laung na ribat, karna' laung niya ha tu yaun duun mu kabakan in lugtu' sin ginhawa-baran sin manusiya' mag-ibadat pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sabab in tu parakala' nasabbut ta kaina yadtu, bang in ginhawa-baran sin manusiya' di' niya tuud tutusan, atawa kan di' niya tuud lugusun, mahunit niya hinangun in tu parakala' yadtu. Muna-muna, إسباغ الوضوء على المكاره. Awn waktu bang in hula' mahaggut, di' natu' na parayawun in pag-ayil natu'. Awn waktu, di' natu' na magkabasa' marayaw, dayn ha manga anggawta' baran natu' amu in aaylan atawa kan amu in papaaylan kātu'niyu. Di ha ini, bang in amu in ginhawa-baran sin kitaniyu liyugus natu', huminang sin parakala' ini tantu mahinang natu'. Damikkiyan, bang amu in laung ta in pagpataud tikang harap madtu pa kamasjid-masjidan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, bang di' natu' da anarun in ginhawa-baran natu', amu in magmujahada, hati niya maglugtu', magluwas lungsad, lugusun in ginhawa-baran, manaw harap madtu pa masjid sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, awn waktu di' natu' da tuud mahinang. Hangkan in manusiya', bang in amu in hawa napsu niya ini, di' niya kapaggangan. Bang in hawa napsu niya atawa kan in ginhawa-baran niya di' niya kapaggangan, awn waktu marā siya sin hawa napsu niya, di' niya na mahinang in amu in daakan kaniya sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na biya' na sin amu in pagpataud tikang madtu pa kamasjid-masjidan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, di ha ini kagunahan in mujahadatun nafs. Amu in lugusun in ginhawa-baran. Supaya madawhat natu' manga kataymanghuran kamaasan sin aku agama Islam, in papasun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in pardusahan natu'. Damikkiyan bang natu' kakausan, amu in ubus kitaniyu sumambahayang, tagaran natu' sumud magbalik in dugaing sambahayang, karna' in yadtu dayn ha manga hikaampun sin Allahu Ta'ala sin amu in pardusahan natu', damikkiyan hikaangkat sin darajat natu' ha adlaw akhirat bi'idhnillahi subhanahu wa ta'ala.